Bismillahirrahmanirrahim. La tata'addiyannahu himmatuka ila ghairihi, fal karimu la takhattahul amalu. La tata'addiyannahu himmatuka ila ghairihi, fal karimu la tatakhattahul amal. Jangan sekali-kali kiranya melalui akan Allah cintamu kepada lainnya, karena Allah yang karim itu tiada dapat melangkahi akan dia segala angan-angan kepada lainnya dalam suatu, karena bahwasanya yang karim itu, yaitu yang meliput kepada tiap-tiap kesempurnaan yang dikasihinya, maka karenanya, maka karunia-Nya itu amat besar, janji-Nya itu tiada dusta, dan tiada rida Ia bahwa engkau mengangkatkan hajatmu kepada lainnya. Dalam keyakinan dan pelajaran nyang ka lalu, matan kanallahu wa la syai'a ma'ahu, wa huwal ana ala ma alaihi kana. Sesudah geutanyoe yakini Allah saboh zat nyang wajéb na, nyang hana keuteurkaitan dan keuterikatan deungon sesuatu, adakala hana keuteurkaitan terikat deungon zameun, makan dan kaifiat, adalah itu sifat Allah. Kemudian Allah neumeusifeuet deungon hana keuterikatan deungon sesuatu, dalam posisi geutanyoe yakin wujud Allah hana meuikat deungon sesuatu, dan Allah nyang ka teuyakin lé geutanyoe sebagai zat nyang maujud hana keuterikatan deungon sesuatu. Apabila hana terikat sesuatu oleh Allah Taala deungon zameun, bahkan Allah Taala kon zameun, maka ujong daripada tersebut dinyatakan lé Teungku, "La tata'addiyannahu himmatuka ila ghairi." Semua keureuncanaan program nyang na bak geutanyoe, la tata'addiyannahu, bék talingkeue Allah Taala, takeubah droe nyan di likot, tacok barang nyang laén ukeue. Keuneuk meulakée, bék ilée talingkeue Allah, lakée bak ureuëng laén. Keuneuk meulakukan sesuatu, bék ilée talingkeue Allah Taala, tameulaju bak ureuëng laén. Artinya, hal gata bék kira-kira tatinggai Allah Taala kon zat nyang tabri thée, dan kon zat teumpat tameulakée, taminah gata keupada nyang kon Allah Taala, nyoe neutham di Teungku. Kalau demikian, melalui permohonan, permintaan dan doa jih harus meuikat dengan Allah Taala. Pakon? Al-Karim la tatakhattahul amalu. Al-Karimu la tatakhattahul amalu. Zat yang karim, yaitu zat Allah Taala yang bersifat dengan kemuliaan, itu la tatakhattahu, maknanya hana melangkahi akan dia segala angan-angan kepada yang lainnya dalam sesuatu. Kalau memang geutanyoe taneuk lakukan permohonan, permintaan, baik permintaan nyang gona untuk na, atau barang nyang kana untuk talakée bak Allah supaya Allah neuangkat dan neupinah kepada barang nyan kepada hana, maka huköm jih bék bak ureuëng laén tameulakée, tetapi meulakée dengan Allah Taala, karena Allah Taala saboh zat nyang zat tersebut han mungkin jilingkeue kepada bak laén. Yang pertama, karena barang laén itu hana, dan yang kedua, barang laén itu hana ék bri taksir. Itu ilat nyang ditakal lé Teungku. Pakon bék talingkeue bak Allah Taala kepada peue laén, karena selain daripada Allah hana. Meunyoe tameulakée bak nyang kon Allah Taala, tameulakée lé geutanyoe bak barang nyang hana. Dan nyang keudua, pakon nyang keudua juga bék tameulakée, ilat nyang keudua, karena barang nyang kon Allah Taala itu hana ék bri beukas. Berhubung karenanya, maka dengan dua alasan tersebut, hanjeuet tameulakée bak kon Allah, karena nyang kon Allah han ék dibri taksir. Nyang keudua, hanjeuet tameulakée kepada nyang kon Allah, karena nyang laén Allah hana sapeue na. Ha, pakri cit meulakée kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, barang siapa berpegang ia akan Allah, tiada kepada tiap-tiap sesuatu, maka keluar ia daripada tiap-tiap barang yang lain daripadanya. Kalau yang kita yakini sesuai dengan keyakinan hanya Allah yang wujud, lalu kemudian juga Allah yang sanggup memberi taksir kepada sesuatu, artinya Allah yang sanggup mengijad benda dan barang yang golom na, dan Allah yang sanggup mengidam sesuatu yang ka na. Kalau demikian, meunyoe lé geutanyoe kira-kira memang nyan yang tayakini, maka hal layak dalam segala gerak-gerik dan permohonan talingkeuk dan tameulai tahadapi kepada nyang kon Allah Taala. Berhubung karenanya, selagi yang salik itu berpaling ia kepada yang lain daripada Tuhan, maka tiadalah patut ia bagi kasih akan Dia, dan tiadalah ada tauhid yang khalis akan Dia. Kalau geutanyoe selalu manusia menuju, mencari dan berangkat, ataupun dengan istilah dalam bahasa suluk, geutanyoe berangkat langkah demi langkah, uroe demi uroe untuk menuju ridha Allah Taala, maka dalam semua sikap yang geutanyoe sikapi, adakala sikap perkataan, sikap perbuatan, dan sikap hal, tetap bék talangkahi dan bék tapike kepada nyang kon laén, malah meulakée bak Allah Taala. Adapun bak meulakée kepada Allah Taala, pakai dengan tawasul, pakai dengan perantara. Meunyoe pakai dengan perantara nyan, perantara nyan sebagai alat untuk wasilah troh bak Allah Taala, juga itu hana izin. Tapi pakai wasilah nyan kon karena memang jih sebagai barang nyang perantara, peulom jih barang nyang tukang taksir, maka pakai tawasul tersebut umpama bijahi, bibarakati, mantong jeuet-jeuet, karena sama dengan jih kon ngon barang tersebut dan kon barang tersebut yang melakukan dan yang menyampaikan sifat putra permohonan kepada Allah Taala. Meunyoe meunan, ureuëng nyang akid itu, yaitu yang tiada rida ia dalam kedua negeri lain daripada Tuhannya, dan tiada meminta ia lain daripadanya, karena adalah telah diketahuinya dan telah ditahkikkannya bahwa tiada di sana melainkan Ia jua, maka yang wajib atas seorang itu bahwa jangan diangkatkan akan hajatnya melainkan kepada yang esa dengan keesaannya, dan apabila ada pekerjaan seperti demikian, maka kata muallif, "Fala tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa mauruduha alaika." Kesimpulan, apabila sifat yang dinyatakan lé Teungku bék talingkeue ho laén, bék tapike ngon peue laén, tetapi adalah geutanyoe tafokuskan kepada Allah Taala. Apabila tafokuskan kepada Allah Subhanahu wa Taala, apakah selalu memohon kepada Allah Taala? Selalu geutanyoe bermohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, tetapi beutayakin yang memberi itu Allah Taala, hana yang memberikan oleh nyang laén, ilat hana memberikan nyang laén lagée nyang ka na likot, karena barang laén itu hana, dan ilat hana ibri meubuah lé ureuëng laén, karena barang laén itu hana itaksir. Tetapi adalah Allah Taala itu nyang bri. Apabila ka tayakin Allah Taala nyang bri, oh, taneuk meulakée bak Allah Taala tanyoe. Taingat dilée, apabila tanyoe meulakée bak Allah, pasti Allah akan neubri. Lalu kemudian sesuatu yang neubri lé Allah Taala, hinan kheueh teumpat geutanyoe ngieng. Andai kata neubri lé Allah Taala barang nyang talakée kepada geutanyoe, sesuatu nyang talakée, maka tangieng ilée, oh ka neubri barang nyang talakée lé Allah Taala, barang nyang ka talakée nyan ka neubri, tangieng teuk kiban putra lheueh troh barang neubri. Nyang ka peugah-peugah baroekon nyan. Allah memberi, lalu geutanyoe meulakée. Geutanyoe lakée, Allah bri. Apabila geutanyoe Allah bri, tetap langkah pertama geutanyoe tatamong sebagai yakinan, sebagai hakikat meulakée bak Allah. Tetapi karena barang nyang talakée geutanyoe, lé geutanyoe bak Allah Taala, Allah nyang sanggob bri, hana talakée bak laén, Allah nyang na nyang tukang bri, hana zat nyang laén. Oh takalon pemberian Allah Taala nyang neubri kepada geutanyoe, kiban bentuk neubri, bentuk neubri lé Allah pada geutanyoe. Meunyoe bentuk neubri lé Allah Taala hana sapeue na meudaleh ngon peue laén, maka sama dengan jih bentuk nyang neubri hana meudaleh sapat ngon peue laén, maka meulakée mantong bék payah-payah barôh peue laén. Tetapi meunyoe barang nyang neubri na meukait deuh deungon peue laén, maka eunteuk tameulakée lé geutanyoe payah tapakée, tapeulapék deungon peue laén. Nyan item phom niko. Geutanyoe talakée bak Allah Taala niko. Apabila talakée bak Allah Taala, eunteuk neubri keu geutanyoe barang nyang talakée lé Allah Taala, na meuikat ngon peue laén. Meunyoe meuikat ngon peue laén, tameulakée bak Allah Taala, tapi tapiréng ngon peue laén. Meunyoe barang nyang neubri hana meudaleh ngon peue laén, eunteuk tameulakée juga, bék tapeubuet peue atra nyang na roh laén. Hana meuteumé. Ada Allahumma ya Ghani meulakée bak Tuhan niko, beukaya. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, beucarông niko. Eunteuk neubi kaya, eunteuk neubi carông, na meudaleh ngon peue laén. Meudaleh deuh niko. Meuhana tauseuha pane troh rhot niko. Meuhana tameurunoe pane troh jeuet. Nah, nyan keuh nyang kheun niko. Padit na le ureuëng nyang ka kaya, kaya tiba-tiba neubri lé Tuhan hana meudaleh ngon peue laén, deuh kaya. Atawa hana meudaleh ngon peue laén, deuh carông. Allahumma ya Ghani, kaya ju niko. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, troh ju malém niko. Nyan sama dengan Allah Taala neubi malém, neubi kaya, hana deuh meudaleh ngon peue laén niko. Peue laén nyan kon taksir niko. Makna meudaleh kon ngon taksir. Pakri cit ngon jih deuh jeuet, kon ngon jih jeuet niko. Meunyoe deuh jeuet barang nyang neubri ngon peue laén, tameulakée beuna bak Allah Taala, peue laén pih hana jeuet tapeugadôh. Na meuteumé? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Jak beuet na payah? Pakon? Carông jareueng ureuëng carông beudôh éh niko. Carông jak sikula niko. Carông jak beuet lé. Nyoe nan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, meunyoe lakée niko, meunyoe na beuet, jak beuet. Nyang jak sikula, jak sikula niko. Maka begitulah nyang teutumpoh lé geutanyoe. Ya. Pakon? Karena payah taroh peue laén. Karena Allah Taala eunteuk neubi kepada geutanyoe na kira-kira meudaleh deuh ngon peue laén. Kon jeuet barang nyang neubi Tuhan ngon peue laén. Allah bri kepada geutanyoe kon ngon peue laén jeuet niko. Adak hana peue laén pih jeuet. Tetapi biasanya takalon pemberian Allah Taala, peue nyang ka neubri, deuh jeuet barang nyang ka neubri, na meuikat ngon peue laén. Berhubung deuh jeuet na meuikat ngon peue laén, maka eunteuk tameudoa bak Allah Taala harôh bék glah deungon peue laén. Tapi beuyakin kon peue laén nyan tukang bri, dan kon peue laén nyan adalah ngon jih jeuet. Pakri cit adalah ngon peue laén nyan itu deuh jeuet. Dan bak peue laén nyan teumpat jeuet. Nah. Hana meuteumé niko. Teumé, teumé, ini keleuh-keleuh awak. Ya. Jadi, dengan jak beuet nyan keuh sebagai Kan? Allah meunyoe neubi carông sidroe ureuëng jak meuteumé malém dikeue ilée. Ya. Ha, nyan nyang biasa deuh jeuet malém. Deuh jeuet ngon peue? Ngon jak beuet. Jak beuet. Eunteuk ka jak beuet, meunyoe nan talakée Teungku neubi iéleumé keu lôn, na payah jak beuet. Payah. Payah, meunyoe nan jak beuet. Di ujong, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Nyan ngon tajak beuet, na tajalok tanyoe kan tajak meulakée bak ureuëng laén kon bak Tuhan niko. Bék sampai troh keunan peuglah droe niko. Ha. Demikian pula talakée harta niko. Allahumma rzuqni rizqan halalan katsiran pulan-pulin. Eunteuk neujok rezeki lé Allah Taala. Kira-kira jih bak tabeudôh teungeut ka teutumpok péng yue tika teuh. Hana, meunyoe hana, pakon jih ureuëng laén meuteumé péng sajan geuh. Jak u blang, jak u glé, jak meukat pula sawét. Geutanyoe nyan tateupeue, Allahumma inni as'aluka rizqan halalan dan lagi. Nah. Tapi beuyakin teuh kon ngon meukat kaya. Kon ngon jak u blang teumeusen. Tetapi peukaya Allah Taala deuh kaya, deuh jeuet. Deuh jeuet kaya ngon useuha. Kalau demikian, deuh jeuet carông ngon useuha. Deuh jeuet keujadian taksir ngon useuha. Pakon putôh, deuh jeuet jih ngon keunong sikin. Pakon tutong, deuh jeuet jih ngon keunong apui. Meunyoe meunan, "Allahumma inni a'udzubika minal apui," Teungku. Bék keunong seuuem, Teungku, sama dengan jih "Allahumma inni a'udzubika minan nar." Peue atra nyang teujaga? Peue? Bék keunong. Maksiat bék dong ngon geutanyoe. Ya, ka bék ni. Karena keunong meunan, neuraka ngon maksiat. "Allahumma inni as'aluka rizqan. Allahumma adkhilnil jannata." Sama dengan kon ngon talakée tamong syeuruga. Pakri cit Allah neupeutamong syeuruga, tetapi Allah neuberikan meuiman keu lôn, taamai saleh, baru falahum jannatun. Nyoe na lam syeuruga nyoe. Pernah lam ayat, "Innal ladzina amanu wa amilus salihat," baru falahum jannatun aku. Kon innal ladzina amanu mantong aku. Wa amilus salihat, sama dengan jih, pakon wa amilus salihat, karena lé geutanyoe tayakin Allah nyang peutamong lam syeuruga, kemudian adalah deuh Allah Taala neupeutamong lam syeuruga. Neupeutamong lé Allah Taala lam syeuruga, meuikat keu sang-sang ngon jih. Padahai ngon jih hana sapeue pih. Ngon jih hana sapeue, kon ngon jih deuh, ngon jih jeuet. Kon ngon ibadat jeuet tamong syeuruga, ngon ibadat deuh jeuet tamong lam syeuruga. Laén jeuet, laén deuh jeuet nangko. Sawai jeuet ngon deuh jeuet nangko. Sawai jeuet. Nya, nyan nangko. Jeuet hana deuh taeu, deuh jeuet. Nya. Ka meuteumé nangko. Ha. Kiban rezeki, bang? Rezeki madmun ngon rezeki maksubun nyoe syariat. Meunyoe nyoe syariat, teutap saban. Kon nyang keuh itamong lam syariat. Madmunun itamong lam syariat. Meunyoe rezeki madmunun itamong lam syariat sama dengan payah beuna buet. Meunyoe rezeki madmunun hana itamong lam syariat, sama dengan di tanyoe hana payah lakée sapeue pih nangko. Nyan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," bandua peue jeuet. Secara umum soe bri? Allah. Kemudian ngon peue deuh bri? Ka buka. Rezeki madmun nangko. Rezeki madmun mita hana payah, iyue hana payah, bahkan pajoh hana payah nangko. Ka. Watée toh rumoh sakét, bu han ék nangko. Hana payah pajoh bu, hana payah lakée toh ilong bu. Tetapi watée pasang silang isuntik na. Na payah pajoh? Hana. Na payah lakée? Hana. Peue atra nyang payah useuha? Beusakét nangko. Cit lamang tanyoe teuga, isuntik nangko. Ha, ni, ha. Ya, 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 nangko. Ha. Tapajoh bu mantong keudroe teuh, hai peugah meunan, ibeuet nangko. Jadi, kena bu rezeki hana pakai mita. Kena? Rezeki hana pakai mita. Nah. Rezeki hana payah mita nangko. Lagée ulat hana pakai. Nyo. Keudroe. Ya, keudroe hana payah mita di nangko. Nah. Cuma ada peugah nyoe juga. Nah, cuma ada peugah nyoe je nangko. Nyan dah pakai sebab je. Nah, sabab jih dalam boh kayèe, meunyoe teubiet luwan dah lé. Sebab. Contoh deungon aku, meunan tu pada boh toko nyan, kai jeuet seudeukah. Nyan keuh? Nyan, nyan. Sebab tu. Meunan? Sebab jak. Nah, hana deuh taeu likot dia. Ha. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ipai lagi. Nyan kan hana usaha cit. Ipai, yattaqi iban hai. Karena ka jroh that taat nyang neubi lé Allah Taala. Nyan keuh meunyoe bak ujong kitab nyang ka tamat tabeuet Dusuki barajih ni, Di antara fawaid zikir yang la ilaha illallah yang leubeh sempurna. Di antara memang kelebihan la ilaha illallah ni peumudah rezeki lé Allah Taala. Tapi nyang keu karena nyoe memang ka jeuet keu dara gapah geuh, ada salam ya musala na sajadah na péng yum deungoe. Nah, sebahagian ulama, bukan peugah Honda, ke jalan, tapi Honda yang Nyang keu. Nyang kiban? Putra nyang na saja nyang bunoe. Itu yattaqi nunggu. Nyang tin. Tapi yattaqi geupeugah atra bunoe jih kan nyang ilhad nyan deungon nyan nunggu. Ya, meunyoe yattaqi nyang ilhad nyan, ha ilhad nunggu. Na cit cuma keunong khitab Allah Taala keu benda laén, karena di jih sidroe manusia ka ipeunuhi hak Tuhan nangko. Allah peugah lam hadis kudusi, "Ya ardu man khadamani fakhdimihi," kheun. Nah, neukhitab lé Tuhan bak alam. Neupeugah, "Lôn bi thèe bak droe keu alam, soe nyang jipeugot sampoereuna jikhadam lôn, lôn bi thèe droe keuh hargai jih," nangko. Nah, asai ureuëng nyan manusia nyang jitem hareuga lôn, lôn peugah bak droe keuh ka hargai jih nangko. Maka ka ureuëng hareuga nangko. Troh bak binatang watée Rasulullah nangko ka lheueh jak cong lé droe nangko. Kon nyan mantong, awan jak peureulôi nangko. Nyang ka makam tinggi that-that nangko. Man di miyueb-miyueb nyan, meurôh nyan laju, meurôh nyan laju. Undangan hana, lakée tan, barang troh nangko. Tan nangko peugah tanyoe nangko. Ha, Kata dia, dia telah ibot Abu ni kon. Benar? Ya, buat kena tahu dia buat. Mana, mana, mana ucap. Yang di masjid aja tadi. Ni ada tu kena orang. Ya, kai buat buka kedai nyoe, kata kedai nyoe nangko. Ya, rezeki kiban. Kan, kan sapeue. Nyan nyang rezeki geutanyoe nangko. Rezeki droe keuh meunoe bak uroe nyan. Lakée hana, ibot na. Iboh keu ureuëng laén tapi keu droe ka rezeki nangko. Nyan ka kon lam sisi nyan deungon lam sisi peunentuan rezeki lé Allah Taala ka na atoe kiban beuntuk troh rezeki nangko. Bisa jadi troh rezeki dengan maksubun, bisa jadi troh rezeki dengan memang tadoa, bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Bisa jadi troh rezeki ngon sabab salah nangko. Sangkira kon jih salah, hana rezeki keu geutanyoe nangko. Teuma nangko. Kira ureuëng nijak saboh gampông nangko. Tapi kemudian gampông nyan karena reuôh geuh. Lam gampông nyan na ureuëng tempé ban. Masalah dikeujak bocor di tengah gampông nyan nangko. Nyan kira kon na gobnyan nyang salah reuôh, na peue tempé nangko. Nah. Rezeki. Malah rezeki, pakon. Kheun rezeki droe keu nyang bak ureuëng nyoe nangko. Maka mau dak mau harus hisab lé nangko. Ha, jadi apabila lagée nyoe ureuëng nyang makal sama dengan jih hana memang rida dalam kedua nanggroe. Nyoe takheun sagai, bék tapike bak tanyoe. Makna hana rida lam nanggroe, hana peureulée udeh inoe jih. Ideh pih hana peureulée nangko. Nyang peureulée ngon Allah sagai nangko. Neubi udeb ka neubi udeb, hana neubi udeb, cok pulang nangko. Uroe akhirat neupeutamong keunoe, neupeutamong, hana peutamong, hana nangko. Asai ngon Allah mantong ka dekat, asai ngon Allah ka rida, asai ngon Allah ka memang neuakui lé Allah Taala sebagai hamba nyang gét, nan sagai nangko. Nyan tingkat makam jih ureuëng nyang ka troh bak tingkat peunoh dengan akal. Maka hana rida dalam dua nanggroe laén daripada Tuhannya nangko. Dan tiada meminta yang lain daripada-Nya. Até geumeulakée pih bak Allah Taala mantong. Tetapi até geumeulakée kepada Allah Taala mantong awaknyan, ada kala geupeubuet jalan atra nyan, kala gobnyan geumeulakée bak Tuhan geuwirit keu droe ngon jih peutroh. Karena adalah telah diketahuinya dan telah ditahkiknya, pakon keu jeuet hana meudaleh-daleh sahoe pih laén. Di ureuëng makam ka troh bak tingkat nyoe geuyakin dengan sepenuh yakin, tiada di sana adalah melainkan Ia jua. Sama dengan kon, kon, kon. Barang peue nyang na Allah Taala, bak Allah Taala ka gét, maka sama dengan di nyang penting gét ngon ureuëng bri. Karena nyan maka wajib atas seseorang itu bahwa jangan diangkatkannya akan hajatnya melainkan kepada Yang Esa. Sesuatu nyang meulakée bék lapor bak ureuëng laén, nyoe kira-kira makam adab tinggi nangko. Bék peugah hai bak ureuëng laén, peugah hai bak Allah Taala mantong. Apabila ada pekerjaan seperti demikian, maka meunyoe ka troh bak tingkat makam nyoe geukheun teuk keu ureuëng nyang ka troh bak tingkat tinggi, "La tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa mauruduha alaika." Jangan engkau angkatkan hajat kepada yang lain daripadanya, ia jua yang mendatangkan dia atasmu. Daripada umpama fakir, sakit, barang yang lain daripada itu. Maka bahwasanya segala akhyar itu berkehendak ia kepadanya, dan tiada jua didatangkan atasmu hajat melainkan karena tadarruk kepadanya dalam segala kerajaannya, maka bahwasanya Hak Ta'ala itu ghaniyun lagi qawiyun, dan lain itu fakirun lagi ajizun. Meunyoe meunan barang yang dihantarkannya, tiadalah boleh yang lain mengangkatkan dia. Hai. Nijok seunang lé Tuhan, ureuëng laén han ék pinah. Nijok susah lé Allah Taala, ureuëng laén han ék pinah. Oleh karena nyan, tameulakée peue nyang tameulakée, nyang gohlom na ék bi, nyang ka na ék pinah. Pakon keu jeuet laén han ék pinah? Karena bék lé neupinah bak ureuëng bak gob, droe hana barang. Karena bunoe manusia nyang keuneuk Allah Adam mandum. Atau pakon han ék pinah? Karena memang di jih pih meuhajat keu gob. Meuhajat keu gob manusia itu dua. Meuhajat keu gob bak watée gohlom na, dan meuhajat keu gob watée lheueh na. Sedangkan nyang laén daripada droe itu Allah yang memang bri, dan nyang laén daripada droe itu Allah nyang tukang atur. Meunyoe meunan, pakon di geutanyoe hana meuhajat keu ureuëng laén, karena di ureuëng laén pih sama dengan meuhajat keu ureuëng laén lom nangko. Pakon di geutanyoe hana ék bri beukah lé peue laén, karena barang nyang na bak peue laén pih bri beukah lé laén jua. Karena lé manusia itu han ék dibri bekas. Pakon? Karena manusia itu juga daripada neupeugét lé Allah Taala. Pakon manusia han ék tabeuet lé geutanyoe? Karena beuet jaroe geutanyoe pih beuet nyan neupeugét lé Allah Taala. Nyoe sudah makam tinggi, ka troh bak tingkat makam nyoe, nyoe di ureuëng nyoe hana sapeue na buet laén, hanya Allah, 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 kata nangko. Apabila lagée nyoe ka geurasa lé Allah, lé ureuëng nyoe kepada tingkat makam Allah Taala, maka sagai-sagai hana meutinggai, hana geumeudoa bak ureuëng laén. Pakon hana meutajô até meudoa bak ureuëng laén? Karena dalam nilai hana laén. Geutanyoe pakon memang tameudoa bak ureuëng laén? Karena bak geutanyoe mantong geutajai nyang laén nangko. Nyan pih ada nyang laén nangko. Ha, meunyoe lam gampông tanyoe lhée droe sagai ureuëng, teuntée lhée droe dia peugah nangko. Até na tinggai dua, dua ya peugah, até nam sidroe dia peugah nangko. Ha. Selain daripada Allah, hana sapeue na pih droeneuh nyan. Hana sapeue na, itulah kembali lagi bahasa awai jameun. Bak ureuëng nyang peugah. Peue makna hana sapeue na? Adak na pih neukira hana. Pakon adak na teukira hana? Dikarenakan karena dia itu kon na nyang abadi. Na karena siat, adak lheueh nyan troh hana. Na cuma barô siat, yoh gohlom nyan pih dalam posisi hana. Meunyoe meunan, daripada barang nyang hana ataupun barang nyang na tapi meuhajat keu gob, han talakée. Pakon han talakée? Ikheun lé barang nyan, bék lé lôn bi keu droeneuh, ilôn meuhajat keu gob. Bék lé lôn bantu droeneuh, ilôn payah bantu lé ureuëng laén. Tetapi meulakée-lah di ureuëng nyoe makam kepada Allah Taala, nyang phon pakon karena nyan nyang na, dan pakon keu jeuet memang barang Allah Taala talakée sigoe teuk, karena Allah Taala itu nyang ék neulakukan barang nyang hana bak ureuëng laén. Pakon keu jeuet barang ék bak ureuëng laén ék neupinah lé Tuhan, watée sakét ék neupinah sakét lé Tuhan ngon tong teuga, karena bak Allah Taala laén nibak teuga hana sifeuet nyang kon teuga, yaitu lapée. Pakon Allah Taala ék neupeukaya ureuëng laén, karena bak Allah Taala itu memang hana sifeuet miskin. Pakon Allah Taala ék neupeuna peue laén, karena bak droe Allah Taala hana sifeuet hana. Bila ka troh bak tingkat nyoe keuyakinan bak ureuëng nyoe, maka di ureuëng nyoe sama dengan hana lé meuingat kepada peue laén meulakée bacut pih, pakon hana meuingat ngon peue laén, karena memang hana deuh laén. Nyoe makam tinggi. Geutanyoe karena na deuh laén pakri, mantong jeuet-jeuet tameulakée bak ureuëng laén, tapi posisi tapeuaman. Tameulakée bak ureuëng laén, nyoe sama dengan jih hantom meurumpok, tapi kon taksir bak ureuëng laén. Pakon cit tameulakée bak ureuëng laén, karena ngon jih deuh jeuet. Kon ngon jih jeuet. Nyang geutanyoe nangko. Pakon keu jeuet geutanyoe ngon jih deuh jeuet, karena na jih nangko. Karena na barang, di ureuëng laén barang-barang hana nangko. Geutanyoe karena deuh seunang dengan karena tausaha, di ureuëng laén usaha-usaha hana nangko. Makna hana usaha kon geuduek tok nangko. Pakri cit adak na pi kira hana, istilah nyoe lé tapakai baru aman nangko. Meunyoe makna hana lagée makna hana fiqah, nyoe barangkajan hai ti aman tapuwoe keunoe nangko. Tapi makna hana di sinoe sesuai dengan makna sufi nangko. Makna sufi hana, sesuatu nyang na, nyang meuikat lé dua boh hana. Hana sebelum na, bék na, hana sesudah na, bék na, qidam beuna, baqa beuna, nyan baru geukheun adalah wujud. Adapun nyang kon Allah Taala sama dengan na wujud tapi hana qidam, na wujud tapi hana baqa. Wujud nyang hana qidam dan wujud nyang hana baqa, maka wujud nyoe kal adam geupeugah. Ha. Kata seorang arif, telah dikata orang bagiku dalam antara jaga dan tidur, katanya, "Jangan engkau lahirkan hajat bagi yang lain daripada aku. Maka adalah atasmu itu dengan sejahat-jahat adab bagimu. Dan hanya saja telah kucoba engkau dengan hajat, dan telah kuhukumkan bagiku diriku dengan bagi, dan telah kuhukumkan bagi diriku dengan kaya, supaya terkejut engkau daripadanya kepada aku, dan tadarru engkau dengan dia bagiku, dan tawakal engkau dalamnya atasku. Maka jikalau engkau sampaikan akan dia padaku, niscaya aku sampaikan akan dia dengan kayaku, dan jikalau aku sampaikan akan dia lain daripadaku, niscaya kuputuskan kepadamu kasih tolongku dengan jauh engkau daripadaku." Sidroe ureuëng nyang arif billah dideungoe suara. Nyoe bahasa suara nyoe teuntée kon suara wahyu, karena nyoe kon Rasul nangko. Paléng-paléng hatif geukheun. Artinya suara nyang na, tapi ureuëng hana binéh. Suara nyang na, po jih hana lé, hana binéh ureuëng nyan. Pun seakan-akan suara deungoe lé ureuëng nyan. Dikata orang bagiku dalam antara jaga dan tidur. Teungeut gohlom dalam posisi aman that pi gohlom. Kemudian kalimat yang dalam keadaan tersebut neupeugét lé teungku nyang bahwa ureuëng peugah bahasa nyan, tapi kon teungeut dan kon jaga, peue tutoe, jangan engkau lahirkan hajat bagi, jangan engkau lahirkan hajat bagi lain daripada aku. Lôn bri thée bak droe teuh bék sagai-sagai kapeugah hai nyang kon bak lôn. Pakon adalah atasmu itu dengan sejahat-jahat adab bagimu. Meunyoe kapeugah bak ureuëng laén dilée, padahai lôn na, nyan merupakan adab nyang paleng hana gét. Nyan kira-kira jeuhet that lagée. Nyan makam tinggi that nangko nyoe. Meunyoe cit makam tinggi meulakée keudeh bak ureuëng laén lé, peugah hai bak ureuëng laén dilée, nyoe makam nyang paleng hana gét nangko. Peue cit bék peugah-peugah bak ureuëng laén, hanya saja telah kucoba engkau dengan hajat. Lôn bri thée droe tanyoe lôn meu-uji peue atra keubutuhan droe keuh. Dan telah kuhukumkan bagi diriku dengan kayaku. Phon lôn bri thée bak droe keuh adalah lôn kaya. Kon droe keuh. Lôn, neupeugah lé Tuhan, droe lôn adalah sidroe zat nyang kira-kira jih kaya. Pakon lôn peugah lé lôn hukumkan bagi diriku dengan kaya, lôn peugah lôn kaya, supaya terkejut engkau daripadanya kepada aku. Nyak kangieng keu lôn. Nyak teutem hadap keu lôn, meunyoe lôn peugah lôn gasien, hana peduli nangko. Até lôn peugah lôn kaya, hana peduli cit. Dan supaya nyang keudua, tadarru engkau dengan dia bagiku. Meunyoe nan, meunyoe nyan ureuëng kaya, keunan tapeukeue dan bak droeneuh nyan tapeurendahkan diri. Dan dengan pula dengan tawakal engkau dalamnya atasku, bak tameulakée pih pulang bak ureuëng laén, bék ureuëng laén keu lôn. Teutapi meunyoe lôn ka lôn peugah lôn nyang ék peubuet, lôn nyang ék bantu, lôn nyang ék kaya, nyang peurtama hana tangieng keu lôn, hana tapeurendahkan diri bak lôn, hana tatawakal di ateueh lôn, maka jikalau engkau sampaikan akan dia pada aku, meunyoe ka taakui atra nyan dan ka talapor hai teuh bak lôn, niscaya kusampaikan akan dia dengan kayaku. Nyan peue atra nyang na bak lôn, nyan ka lôn bri. Basa jih ureuëng kaya teukabô nangko. Beutôi-beutôi kaya nangko. Hana lé duek mamèh boh mamplam meunyoe keu atra bak teungku. Tiap meusompang gata nangko. Asai ka tapeugah geuh atra droeneuh nyan, geujok laju siat le nangko. Nyan sifeuet nyan pat iduek. bak Allah Taala nyan. Apabila iduek bak manusia, asai ka ipeugah göt, meunyoe kon droeneuh jak nangko bang hana soe jak bantu, bukan jeuet lôn peuribut droe meudua droe nangko. Ya. Ha, nyan sama dengan jih maju dan memang galak geutanyoe dengan karena ka ipeuék teuh. Meunyoe kon teungku dong peugah haba nyan hana soe deungoe lé ureuëng kamoe, bukan jeuet lôn jak dua malam nangko. Ha. Tapi bak Allah Taala itulah sifat jih, ka na peugah droe. Meunyoe memang lagée nyan tapeugöt, dan keupada gata ka lôn bi gambaran lôn soe, maka ujong-ujong jih hanya saja telah kucoba engkau dengan hajat, dan telah kuhukumkan bagi diriku dengan kaya. Keupeue nyak teukeujot gata dan gata tadaruk dan tawakal keupada lôn? Meunyoe teulapor hai keupada nyang kon lôn, niscaya kusampaikan. Maka, jikalau engkau sampaikan akan dia padaku, meunyoe ka tapeugah, bacut bak lôn, bacut bak lôn, bacut bak lôn keujadian teulapor, meunyoe taharab laén teumpat dan lôn tapeunoh até teuh, niscaya kusampaikan akan dia dengan kayaku. Atra nyang kana lôn jok. Tapi jikalau engkau sampaikan keupada dia laén daripada aku, awai bak ureuëng laén tapeugah padahai lôn nyoe pat na, niscaya kuputuskan kepadamu kasih tolongku. Hana peuduli keu gata. Ngon peue lôn putôh, deungon jauh engkau daripada aku. Ha, nyang keu geutanyoe nyoe. Ha. Maka kan hana lom meudawa pi ngon jalur nyoe. Ya, jeuet, mantong-mantong jeuet nangko. Karena makam geutanyoe nyoe kon makam kira-kira jih la maujuda illallah nangko. Mantong makam di geutanyoe, makam di teungoh-teungoh paleng-paleng nangko. Peue makna jih la matluba atau makam di geutanyoe pakri jih hana taksir. Makam nyang pertama ilmul yakin. Artinya nyang kedua ainul yakin. Nyan makam nyang phon that bunoe ka makam hakul yakin nangko. Han troh bak makam hakul yakin, meuitem dong bak makam ainul yakin. Han item bak makam ainul yakin, meuitem dong bak makam ilmul yakin nangko. Imiyuem bak nyan ka kurang gét. Man pakon tameulakée bak Allah Taala, pakon tapeubuet-buet. Karena Allah Taala han tameulakée biasa neubi tatamong lam buet. Ka ilmu yakin. Meunan tuléh. Meunyoe gata taneuk pulen, peugét pulen, peugét pulen. Ilmul yakin, karena lam lisan ilmu meunan. Nyang keudua, kepada tingkat makna jih ainul yakin nangko. Ainul yakin, Allah na tukang ureuëng nyang peukaya dan kira-kira usaha na ngon jih kaya. Tapi lam dua peue nyan geutanyoe tayakin nyang bahwa kaya nyoe kon ngon usaha. Teutapi nyang bi kaya Allah Taala, nyang peutaksir geutanyoe Allah Taala, ngon jih deuh jeuet, nyoe geukheun ainul yakin. Bandua na, tapi saboh nyang teucok, saboh nasi. Sedangkan tingkat nyang keulhèe itu adalah tingkat hakul yakin nangko. Kon na usaha, kon na Allah Taala. Pakri cit nyang na Allah, usaha-usaha hana. Pakon keu jih hana usaha, hana jak u blang, jak u blang nyan pih tanoh peugét Tuhan. Hana jak u blang, ék tabeulangkah tajak pih Tuhan peugét nangko. Hai, sudah makam tingkat nyang akhir. Meunyoe nan, tingkat nyang paleng akhir itulah geukheun makam hakul yakin, tingkat di teungoh-teungoh ainul yakin, tingkat nyang paleng rendah meunyoe itindang bak geutanyoe ilmul yakin nangko. Toh nyang teucok, sebelum taberpegang dengan satu daripada tiga, periksa droe dilèe pat posisi. Meunyoe bak posisi nyang ilmul yakin, karena meutuléh lam kitab meunan, geuhnyan mantong teupeugah. Posisi geutanyoe ka ék bak ainul yakin, geurak bak uteuk. Ék bacut teuk keupada hakul yakin, geurak bacut teuk nangko. Meunyoe ék keupada hakul yakin, tapreh Allah Taala jok deungon zikir-zikir mantong, dua uroe hana tajak tinggai. Peue cit geupeugah, lhèe uroe teuratib, meuturoe hana tajak. Ka leumah nyan nangko. Ka salah mantong. Pakon jih mantong salah? Karena ka awai tacok sikap, padahai bawaan gohlom siap. Meudoa jeuet. Meudoa supaya neupeuék deurajat geutanyoe bak tingkat nyan. Kon geutanyoe hinan nangko. "Waj'alna lil muttaqina imama" nangko. Artinya, keu ureuëng-ureuëng nyang taat beujeuet keu geutanyoe pedoman nyoe. Nyan kon lakée imaman beurayeuk pangkat nangko. Karena "Waj'alna lil muttaqina imama", amalan lôn nyoe teungku beujeuet keu cuntoh keu ureuëng-ureuëng nyang gét. Artinya, bék na bak buet nyoe buet salah. Karena meunyoe hana buet salah, sudah jeuet keu qudwah. Ha. Meunyoe geutanyoe jeuet keu imaman kon lil muttaqin, nyoe risiko nangko. Ya, na, oke. Meunyoe jeuet keu imaman lil muttaqin sama dengan hana lé salah. Meunyoe salah kan imaman muttaqin. Imaman asin ke. Ubena laén ditiru geutanyoe, padahai buet nyan salah. Ya, tapi beujeuet keu imaman lil muttaqin aku. Ya. Benar? Kon hana malée, artinya ileumèe nyang kana beujeuet keu imaman. Bèk jeuet, nyoe bèk tahu ngon makna ngon ilmu nafi' nyan aku. Nyan leubeh kureueng aku. Ilmu nafi' ngon ilmu nyang hana nafi'. Ya Tuhanku, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Nyang keujih ni aku. Karena meunyoe ilman nyang nafi'an, jeuet keu imaman lil muttaqin. Meunyoe ilman nyang hana nafi'an, maka memang han jeuet keu imaman lil muttaqin aku. Ha. Contoh lé niko. Contoh lé niko. Na sidroe geutanyoe bak barang-barang nyang kureueng that pakri, hana peue-peue meunyoe ka mudarat niko. Jeuet cok nyoe. Nyang seutôt geutanyoe soe ureueng? Seutôt ureueng nyang paleng kureueng niko. Tapi bèk niko. Nyang tong seutôt pakri, ureueng nyang necis niko. Bak nyang rayeuk-rayeuk abu hinoe hana neupeugah ata nyan, abu almarhum lôn ibu hana, abu ya hana peugah. Ah, teuntu bak geutanyoe jeuet niko, teuma hana geupeugah lé abu rayeuk niko, jeuet woe taleuek lhèe ya niko. Nyang seutôt soe geutanyoe, muttaqin atau kan seutôt geutanyoe atau ureueng nyang jahilin di seutôt niko. Meunyoe leubeh teupeungaruh keu tutoe geutanyoe sidroe watèe, nyan sama dengan jih nyang seutôt geutanyoe jahilin niko. Meunyoe leubeh teupeungaruh keu tutoe ureueng nyoe, nyang seutôt nyoe muttaqin. Nyang keunan kan. Maka nyang geupeugah lé abu, hana geupeugah habéh luwah that masalah nyan. Pulo nyang ka deukeue lé abu hana habéh jeuet, nyan leubeh parah lom niko. Man lam yastati' ay yarfa'a hajatan an nafsihi, fa kaifa yastati'u ay yakuna laha an ghairihi rafi'an? Man lam yastati' ay yarfa'a hajatan an nafsihi, fa kaifa yastati'u ay yakuna laha an ghairihi rafi'an? Barang siapa tiada kuasa mengangkatkan hajat daripada dirinya, maka betapa kuasa bahwa ada ia mengangkatkan bagi hajat daripada yang lain daripadanya. Nyang mantong kaitan ngon bunoe ureueng tu. Pakon bak Allah Taala nyang talakèe barang nyang gohlom na supaya neupinah, neubi? Pakon bak Allah Taala talakèe bala nyang kana sehingga neupinah nako? Karena lé Allah Taala saboh zat nyang bak zat, nyang zat Allah Taala nyan ék neupeuna barang nyang gohlom na, ék neupeuhana barang nyang kana. Pakon Allah meusifeuet deungon dua peue, ék neuijad neupeuna barang nyang mantong gohlom na, dan ék neupeugadôh barang nyang kana, karena bak Allah na sifeuet ijad i'dam. Nyang goh na jeuet ék neupeuna, nyang kana ék neupeugadôh. Sagasien ék neupeukaya, dan kaya juga rayeuk ék neupeuubeuet lé Tuhan. Meunyoe meunan, bak sidroe ureueng kira-kira rayeuk bak droe geuh han ék geupeuubeuet, ubeuet bak droe geuh han ék geupeurayeuk. Óh susah han ék peuteubiet beujadeh seunang, óh seunang han ék peutreun bak susah. Meunyoe meunan neupeugah, "La tarfa'anna hajataka," bèk talapor keubutuhan gata keupada ureueng nyang ureueng nyan droe han ék jaga niko. Keu droe geuh han beutôi niko. Nyan bèk tapeugah hai bak gobnyan niko. Pakon geujak tapeugah hai bak gobnyan? Bèk, karena memang meunyoe atra nyan ék geubantu geutanyoe, sunggoh droeneuh nyan hana peureulèe bantuan gob. Nyoe tagisa bak ureueng bak akidah, pakon keujeuet kira-kira jih Allah teumpat tangadu naseb, karena Allah Taala ék neupeuna geutanyoe hana peureulèe keu sapeue, seudangkan bèk taadu naseb bak ureueng laén, karena di jih pih untuk na droe payah meuhajat keu gob. Allah saboh zat nyang na hana meuhajat keu gob. Alam saboh zat nyang na meuhajat keu gob. Barô na alam beuna ureueng laén tukang peugöt, yaitu neupeugöt lé Allah Taala, dan beuna barang laén sibagai bahan jeuet keu peuneugöt. Seudangkan Allah Taala itu saboh zat, wujud Allah hana payah ijad, hana ureueng laén tukang peujeuet karena qidam, dan hana meuhajat Allah Taala keupada ureueng laén karena qiyamuhu binafsih. Meunyoe meunan, zat Allah saboh zat nyang hana meuhajat keu gob. Meunyoe keu gob hana meuhajat untuk droe geuh, maka sama dengan tiada meuhajat lé geutanyoe bak droeneuh nyan bisa jadi ék. Ata nyang ka biasa tapeugah-peugah. Pakon Allah Taala ék neupeukaya ureuëng gasien? Karena bak Tuhan hana gasien. Pakon Allah ék neupeucarông ureuëng awam geutanyoe? Karena bak droe Allah hana bodoh. Pakon Allah ék neupeuna barang nyang gohlom na? Karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Ka mana? Geutanyoe pakon han ék tapeuseunang ureuëng susah, bak droe tapi na susah. Susah droe han ék taangkat, kiban tapeugadôh susah bak gob. Geutanyoe ka han ék tabri keupada ureuëng laén kaya, miskin nyang na bak droe hana teurangkat. Nyang na neupeugah di kitab di Teungku, "La tarfa'anna hajataka ila an nafsih, la tarfa'u man lam yastati' an yarfa'a hajatan an nafsih, fa kaifa yastati'u an yakuna laha an ghairihi rafi'an." Kalau demikian, barang siapa adalah daripada mengambil manfaat dan menolak mudarat daripada dirinya, maka yaitu daripada yang lain terlebih lemah pula. Barang siapa adalah lemah daripada mengambil manfaat dan menolak mudarat daripada dirinya, cok manfaat keu droe teuh mita, nyoe susah kiban cara beuseunang han ék, uroe nyoe seunang kira-kira kiban cara beubèk gadôh han ék, meunyoe meunan, meunyoe atra droe teuh nyang meularat han ék teutulak bak droe teuh, maka yang daripada lain terlebih lemah pula. Keu contoh nyang ka tapeugah-peugah beureukan nangku meunan nangku. Atra droe teuh han puléh, bak gob han rasi nangku. Dak meurasi hana peunyakét nyan bak tanyoe nangku. Nyoe kon salah nangku, tapi teukhé na bacut. Peugah jimat tuléh, pasoe langsot laci nyang meukat nangku. Droeneuh nyan piôh ureuëng meukat nangku. Na lagot-lagot nyan? Hana. Enti geujok ata nyan bak teuk tanyoe, lagot. Ndak meugat lagot dia, kan meugat lagot droe meukat, gobnyan meukat trok barang tu nangku. Na mai nyoe gat that lagot tu nangku. Teungku na lagot, ilôn hana nangku. Nyoe surah mantong kita nyoe nangku. Nyang tiap mita bunoe kon na buet, keuneuk ureuëng ka na buet, gobnyan meukat, nyoe meukat, nyang talakée keu ban beugat lagot, segera lakée pat na meukat, nyan nyoe nangku, pat na keudè meukat saboh. Nyoe nangku. Kon nyan nyang galakée nangku. Nyang teungku nangku meukat, ilôn hana pat meukat, beunsa ngon teungku pat na keudè, nyan pai kheun. Contoh saboh, uji ajudan bajée. Ya. Geujak, ya, kena, ya, sembahyang. Beli bunga, beli belum. Ya. Ya. Teman? Sajak ni terlagak tu, makanya bantu orang tu. Ya. Oh, nyang tabantu, beugat lagot lagée droeneuh nyan, atau beuék lagée droeneuh nyan, lé buka keudè tiek nyoe dia main keudroe nangku. Nyan keudè beliau teuh neubuka hana-hana jaga, hana bakri nangku. Hana ka hana. Mai tanyoe dua uroe tabuka lagée nyan, teuh bak watée ka troh bak buleuen ka kai tamong, ka kai tamong nangku. Kai tamong ka troh, ka troh, ka troh buleuen. Tiwa keudè ataupun ngon Medan kai jok ka troh watée nangku ka. Peue tajok nangku. Giro. Até tamong giro, peue tajok. Nyang kira nah, até tamong giro susah. Nyoe nan tamong jak barosa jak tiep uroe jih. Ai sama dengan nyan hai teuh nangku. Kai tamong giro, kaki tamong kira nah. Mangat peue tabayeue, icok pulang, kaki cok nangku. Bak geutanyoe nyang hai damé, tapeubuet-buet jeuet, tapi teutroh hai damé nangku. Sabab jih pakon, kira-kira ka tacok pakaian ureuëng laén. Cuma hana tauji, ente peureulée, ente sawok nangku. Karena gét that pakaian ureuëng laén nangku. Padahai leumui bajée geutanyoe M, leumui bajée gobnyan XL nangku. Balon sawok sigoe. Lagée teulimong nangku. Meunyoe ka tacok, tanyong lé padi leumui nangku droeneuh. Neubi geulong, teuh nyoe bijéh ada dua-dua jeuet nangku. Pi, nyoe hana tapi leumui biasa nangku. Tanyoe ubah kata seorang arif, tapi katanya tujuannya mantong. Untuk geutanyoe, maksudnya untuk meulakée bak gob. Kan, meunyoe ka makam arif billah, nyoe keu meunan nangku. Geutanyoe kalau untuk makam arif billah, sama dengan hana jicok pakaian nyoe nangku. Man putra pakaian geutanyoe, kon arif billah nangku. Pakai mantong fakeh hon nangku. Ka makam fakeh teucok nangku. Kiban makam fakeh nangku, kiban nangku. Nyoe labeh nyoe kira-kira hana sapeue na pih. Peue na ngon bantu, Teungku, bantu lôn tuan, saya mutang 2 uroe lé nyan, dek keumeukah lôn bayeue. Payah lakée Teungku. Di ureueng jih hana Teungku. Payah. Karena teuh ujong geutanyoe han tapeugah deungon gét, teuh ujong rhot bah hana gét Teungku. Teuh ujong rhot bah hana gét tu. Pakon rhot bah hana gét, tamita ngon gét, hana teuh trok bah hana gét, barang ka peureulée ka teupaksa tacok Teungku. Ya, man nyang keupeue nicok. Ha. Singoh lôn bayeue teuma karena meukarat that Teungku. Ka jih ni. Nyoe nyang meurumpok lam kitab nyoe Teungku, nyoe kon keu geutanyoe Teungku. Man keupeue jidabeue Teungku, nyan tateupeue pat geutanyoe Teungku. Ya, nyan tateupeue pat geutanyoe Teungku. Bèk sang-sang ka meujeuroe that geutanyoe ka. Ya. Nyan tateupeue. Kon, artinya meunyoe teuneuk ék bak deurajat nyan, nyan bak ék ju Teungku. Meunyoe ék, ék Teungku. Nah, kebiasaan jiék, jiék, jiék deurajat nyoe kebiasaan Teungku. Bisa jadi memang hana persoalan, bisa jadi sama persoalan. Makna hana persoalan sidroe geuh. Sama persoalan seprinsip antara gobnyan deungon ngon geuh. Ha. Watée Rasulullah minta beulanja prang, tanyong bak Sayyidina Abu Bakar, "Padum na neuseumbang, Sayyidina Abu Bakar?" "Bandum." "Peue tinggai droen teuma nafakah?" "Allah wa Rasuluh." Teutrok bak ureueng laén, sahabat laén bakri, na nyang jok seperempat, na nyang jok siteungoh, na nyang jok 2/3, na keuh. Na habéh. Pakon keuh? Ureueng inong Sayyidina Abu Bakar saban ngon Sayyidina Abu Bakar. Bahkan padum neujok, kana lôn jok 2/3, keupeue lom jok dua beutôi keuneuk habéh nyoe. Geutanyoe keu meunan padum neujok, ka lôn jok habéh, ka jeuet tu tapreh teupeue gobnyan bèk, tanyoe tateundeuk. Ka karu nyoe, bèk jok nyoe. Ya. Nyan keuh peuteumon lé ureueng Aceh nyoe. Meunyoe ka peuteumon, ka aman nyoe. Biasa peugah-peugah peuteumon nyoe. Ureueng inong bak magun, tanyoe bak pajoh bui rumoh, na karu nyoe. Ureueng agam kuta, ureueng inong bak seumeurah nyoe. Nyang barang gajah na reuloh nyoe. Man nyang sidroe bak sek keu maséh, nyang sidroe bak sek kriet nyoe, ha? Ureueng agam sek keu maséh nyoe, teuma-teuma 10, sikureueng jok keu gob nyoe. Ureueng inong sek kriet nyoe. Até troh rumoh pun dah beugöt toh nyoe. Preh bayeue péng kan jok keu gob nyoe. Singoh rasa lé, ma meunyoe ka hana preh-preh bak punyueng teuteungeut teudaéh nyoe. Maka bungong reutak nyoe. Ya, nyoe ban makna nyoe. Kesimpulan, ureueng makam tinggi that jarak that ngon makam geutanyoe makam arif billah nyoe. Jarak that nyoe. Ha, sehingga apabila ka troh bak tingkat makam nyang paleng tinggi, nyoe keu ureueng nyoe hana sapeue na, hana sapeue na nyang na Allah. Sama dengan bandum-bandum dimiyueb, dimiyueb nyoe. Tetapi Allah nyang paleng tinggi. Sama dengan hana lé droeneuh nyan jiatô dan memang jipeugöt aturan lé barang, tetapi tinggai teuk neuatô lé Allah Taala. Apabila droeneuh nyan neuatô lé Allah Taala sama dengan jih, kon geupreh kiban neuatô lé Tuhan, sama dengan peue atra ka jatoh pih nyan peungaturan Tuhan nyoe. Neubi lé Allah Taala uroe nyoe hana sapeue na, geuh nyoe neuatô lé Tuhan nyoe. Singoh meuteumé na, geuh nyoe neuatô lé Tuhan nyoe. Geutanyoe dan teuh meurumpok uroe nyoe hana sapeue na nyoe. Tabeudôh tiep mita, di ureueng nyan han jak mita nyoe. Pakon hana jak mita, leubeh teupeue Tuhan nyoe. Ék mé pih. Hana keuluhan teuh hana pih. Geutanyoe meudua uroe hana sapeue na keuluhan, maka hai damé, maka terpaksa harôh dapeuet, mantong tacok geutanyoe. Sebelum kira-kira taneuk ék bak tingkat ateueh, posisi geutanyoe 'oh na ka trok ék mé nyoe. 'Oh na ék tamé, insya Allah 'oh na lah tamé. Tetapi makam tinggi, makam tinggi itu makam paleng göt nyoe. Sehingga antara makam arif billah dengan makam geutanyoe jauh memang tinggai geutanyoe ikot dan jarak that kemuliaan dan leubeh droeneuh nyan nyoe. Barang siapa adalah lemah daripada mengambil manfaat dan menolak mudarat daripada dirinya, maka yaitu daripada yang lainnya terlebih lemah pula. Dan adalah minta tolong makhluk pada makhluk itu seperti minta tolong orang yang terpenjara kepada orang yang terpenjara nyoe. Maka jangan engkau datangkan hajatmu kepada yang lain daripada Tuhanmu, betapa engkau datangkan akan dia pada seorang hamba, serta engkau ketahui akan lemahnya. Nyang keunan meuri ni akai nangko. Bak ureuëng nyang paleng hana sapeue jeuet, bak ureuëng nyan tanyong nangko. Cuman karena tanyoe tanggap droe deungon ureuëng nyan jeuet gobnyan, nyoe keu ureuëng nyoe kon nyan nangko. Pakri cit nyang na iéleumé Allah na laén jahé mandum nangko. Maka meunyoe kheun, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a," baroe nyan nangko. Ha, nyoe meunyoe ka troh bak tingkat ureuëng nyoe, nyoe ka neupeurunoe lé Tuhan nangko. Ha, geukheun teuk ilmu laduni, ya. Ilmu deungon amalan. Geukheun teuk ureuëng tingkat ureuëng nyoe, hana lé jak meurunoe bak ureuëng. Oh, tingkat nyoe, yue awai meurunoe bak gob cit nangko. Ka troh bak tingkat ateueh ureuëng nyoe, ka tingkat peutimang lagée iéleumé nyang ka na. "Man amila bima alima," nyan kan "alamahullahu ilma ma la ya'lam." Kiban nyang ka meurumpok lam banyak kitab, yue ubit geutimang, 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 ubit ôk hana peue laén. Akibat neuamai deungon iéleumé nyang ka na, neupeurunoe laén lé Tuhan iéleumé nyang golom na nangko. Ya, iéleumé nyang neupeurunoe lé Allah Taala, iéleumé laén nyang golom na, nyoe sama deungon jih rab takheun. Droeneuh nyan jeuet keu murid, Allah jeuet keu guru kah. Meunyoe Allah nyang peurunoe, zat nyang hana batah, zat nyang hana bodoh, zat nyang hana kureueng, nyan iéleumé nyang ka iéleumé laduni neubi lé Tuhan, barangkajan hana gadôh lé nangko. Pakon? Karena ureuëng bi, ureuëng hana batah. Nyoe iéleumé geutanyoe. Nyang jok ureuëng teubatah nangko. Guru nyang jok geutanyoe ureuëng teubatah. Maka iéleumé geutanyoe teubatah. Teungoh gét mantong, gét IQ. Bak lingkeue bak trok padum ploh, 30 ka gadôh-gadôh nangko. Bak lingkeue bacut ka seunewa-seunewa nangko. Kon iéleumé nyang salah, tapi karena tacok bak ureuëng teubatah, maka memang bertahan juga, memang teubatah. Kon teubatah ilmu, teubatah ingatan nangko. Tetapi ilmu nyang neujok lé Allah Taala langsung kepada ureuëng nyan, maka memang ingatan pih hana teubatah. Habéh hai umu geuh itu nangko. Ha. Maka barang siapa tiada kuasa mengangkat yang turun daripada dirinya, maka betapa kuasa mengangkat akan dia daripada yang lainnya, daripada jenisnya. Bak rhot bak droe, hai mé, tarhot bak gob, atra nyang ka rhot bak geutanyoe cit. Maka seungkira ék dan pula bak gob, ha, ék dan pula atra bak geutanyoe. Setengah daripada muhal. Di antara buet nyang hai patéh lakée mustahil, yaitu buet nyang muhil, nyang mustahil. Setengah daripada muhalun itu, taklukmu dalam hajatmu pada orang yang berkehendak seumpama engkau. Maka jangan engkau minta tolong melainkan kepada Tuhan yang ni'mal maula wa ni'man nasir. Di antara barang nyang agak aneh, yaitu pokri, di antara nyang paling aneh, yaitu taklukmu dalam hajatmu, Teungku. Artinya, meuikat, meulapor, meulakée sesuatu keubutuhan geutanyoe, padahai bak ureuëng nyang talakée nyan beurhajat keupada seuumpama engkau. Gobnyan pih meuhajat keu gob, gob pih meuhajat keu gobnyan, Teungku. Hana mungken talakée bantu bak droeneuh nyan, di droeneuh nyan pih meuhajat keu ureuëng laén lom sigoe teuk, Teungku. Teutapi talakée bantu bak sidroe zat nyang bak zat nyan, watée tapeugah peusoalan geutangani keudroe ilée, Teungku. Hana tanyong bak ureuëng laén sigoe teuk. Nyang hana tanyong bak ureuëng laén sigoe teuk, pakon keu nyang hana geutanyong bak ureuëng laén sigoe teuk? Karena hana laén nyang lagée droeneuh nyan. Mai tanyoe pakon talakée bak ureuëng laén, karena memang na ureuëng laén lom nyang sama gobnyan, karena droeneuh nyan pih barô na, mina ureuëng laén. Talakée dana bacut bak gobnyan, tanyong watée lam bacut teuk, Teungku. Dalam bak ureuëng laén na teuseudia ngon hana. Tetapi nyang talakée gobnyan itu kaya terbatas, maka payah geujaweueb, gohlom teuseudia kas. Watée lakée bak Allah Taala, kaya nyang hana batas, barangkajan talakée, barangkajan bina. Sehingga inilah nyang neupeugét lé Teungku, lakée bantu lé manusia kepada nyang laén daripada Tuhan, betapa engkau datangkan akan dia bahwa seorang hamba serta engkau ketahui akan lemahnya. Meunyoe barang siapa tiada kuasa mengangkatkan yang turun daripada dirinya, hana mungkin mengangkat daripada lain. Dan setengah daripada muhal nyoe, yaitu taklukmu dalam hajatmu pada ureuëng yang berkehendak seumpama engkau, jangan engkau minta tolong melainkan kepada Tuhan yang sifatnya Allah itu ni'mal maula dan ni'man nasir. Kata setengah mereka itu, barang siapa berpegang ia atas yang lain daripada Allah, maka iaitu di dalam ghururnya. Semua akan keunong bak ujong tipuan dan keunong peuneungeut. Karena bahwasanya ghurur itu tiada kekal dan tiadalah kekal, tiada kekal sesuatu yang lain daripadanya, maka hendaklah jangan engkau berpegang, melainkan atas yang sentiasa atasmu daripadanya anugerahnya. Biasa jih, ah lheueh janji, bak ujong han ék peutroh. Biasa jih han lheueh janji, bak ujong han geubi. Pakon? Karena sifat jih terbatas, karena sifat jih han ék peubuet. Berhubung karenanya, talakée bak nyang hana batas dan talakée pula bak nyang ék peubuet. Apabila lé geutanyoe talakée bak nyang hana batas dan memang talakée nyang ék peubuet, kemudian di tingkat geutanyoe tetap tatamong di dalam asbab. Di ureuëng jih hana payah tamong lé. Pakon? Karena asbab nyan pih geuanggab hana. Feureuman Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu kheun, orang yang sufi itu orang yang tiada juntrung kepada makhluk, senantiasa mengerjakan bagi segala yang dijanjikan hak Ta'ala. Itulah makam kesalehan dan makam kesufian sidroe manusia. Enha ureuëng nyang hana juntrung kepada makhluk, hana meuikat até ngon barang nyang terbatas, meuikat até ngon zat nyang hana batas. Artinya, kon bak jaroe ureuëng nyoe hana barang nyang terbatas. Tetapi bak ureuëng nyoe hana meuikat até ngon makhluk. Kon hana makhluk. Makna kon hana makhluk, kon hana rumoh, kon hana péng, kon hana tanoh, kon hana dumpeue. Dumpeue na nangku. Tetapi di ureuëng nyoe hana terikat até deungon nyoe. Makna hana terikat até deungon nyoe, anté troh kon nyan teumpat hirau geuh, anté hana troh kon nyan ngon teumpat jeuet keu seudeh. Tetapi terikat até deungon Allah Taala. Andai kata Allah Taala uroe nyoe hana neueu lôn, maka uroe nyan teuka susah. Andai kata Allah Taala meureumpok rida, maka bak watée nyan meureumpok geumbira. Sehingga di ureuëng nyoe, nyoe ban sikap ka troh jimé item lé peurasaan tuboh. Meunyoe tanyoe gohlom troh dan han tamé peurasaan demikian, maka ujong tanyoe akan meureumpok untuk penyesalan di ujong. Dan katanya pula, bermula yang memeliharakan hati daripada segala kejahatan itu, ada beberapa perkara. Yang pertama, bertempatan hati serta Allah. Peugah jeuet tamé bisa jadi taharapkan beu-ék, beumeuikat até ngon Allah. Beumeuikat até ngon Allah, bék meuikat até ngon pemberian Allah. Bak kitab nyoe pula na geutuléh, "Meuikatlah até gata bék bin nikmati, tetapi beumeuikat até gata bil mun'imi," nangku. Nikmati pemberian, mun'imi nyang bri pemberian nangku. Barang nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe, beumeuikat até ngon ureuëng bri. Bék meuikat até deungon pemberian. Até geuilat-ilat pakon bék meuikat até deungon nikmat, karena nikmat itu terbatas. Tetapi beumeuikat até dengan yang memberi nikmat, karena yang memberi nikmat itu tiada batas. Nyoe nan posisi peue mantong nyang na bak geutanyoe nyang ka neujok lé Tuhan. Seunang ngon wab jak u blang. Bék ngon jak u blang seunang até. Tetapi seunang até ngon soe? Ngon ureuëng bri raseuki ngon wab tajak u blang. Pakon keu meunan? Karena meunyoe ngon jak u blang meuikat até, até han ék tajak lé, hana bubuet-buet. Tapi meunyoe meuikat até ngon ureuëng nyang bri, sama dengan dijih, hinan hana mungken lé, neubi laén. Keu jeuet ureuëng nyang jroh-jroh bak phon geuhnyan jroh ngon Allah Taala meuikat até ngon Tuhan, abéh hinoe kri, beukarong laén Tuhan. Abéh deh, beukarong laén Tuhan. Abéh deh, beukarong laén. Walaupun dia nakheun, hinan, meugadôh nyan bohong neujak teuh. Gobnyan nyang meuikat até ngon Allah, meuikat até ngon Allah. Gohlom abéh bak barang nyan, kana ureuëng laén keunoe neujak bak lôn. Gohlom abéh nyan, kana ureuëng laén keunoe neujak bak lôn. Sama dengan pakon? Karena adalah yang memberi itu masih na. Hana meuikat até dengan pemberian. Itu satu. Kedua adalah benci barang yang daripada Allah nangko. Kedua, benci barang yang daripada Allah nangko. Aneh nangko. Nyan barang nyang keuneuk bi Tuhan nyan hana geu nangko. Maka hana geu, karena adalah jih kira-kira jih peungeut sagai sang-sang na geutuléh nangko. Nyoe bahasa ureuëng sufi nangko. Hana geu pakon, karena hana geu barang nyoe lé teungku nyoe, lagée hana geutanyoe eu kira-kira meurumpok lumpoe lam teungeut keunan. Meurumpok lumpoe lam teungeut, ék moto, ék pesawat, dumpeue. Ban teukeujot, ban tageue, po trah, leupah binéh teuh nangko. Alah. Jadi, ambil ke ngerehan. Tetapi bèk ngon meunan, asai ka leumah, beutôi buet bèk gadoh. Na sajan teubèk jauh dengan perbuatan yang terharamkan. Yang keulhèe, tiada menilik kepada yang diharamkan Allah Taala. Kemudian, ujung-ujung yang ke penyebab yang lain untuk terjadi atra bunoe bak barang-barang yang neularang lé Allah Taala, kon makna hana tilik meunyoe ngieng. Tetapi peue cit adalah makna hana tilik dengan peulaén, tiada tilik pada barang yang haram lé Allah Subhanahu wa Taala. Barang nyang neucam di Tuhan hana droeneuh nyan, meunyoe bak barang peubuet hana buet hinan, bak barang nyang deungoe hana deungoe hinan, bak barang nyang peujiôh hana toe hinan. Tiada memindahkan kedua kadamnya yang tiada mengharap sawab Allah Taala. Tiada memindahkan kedua kadamnya, nangku, yang tiada mengharap sawab Allah Taala, nangku. Yang keulhèe, tiada menilik kepada yang diharamkan. Bak buet nyang geutham bèk na gobnyan. Peue makna? Han meugerak gaki, han meugerak jaroe, han teubiet tutoe, han meugerak mata, bak barang-barang nyang geutham. Itulah makna dua kadam keunoe, nangku. Artinya, langkah nyang geubeuet, asai beuet langkah, hana salah. Tutoe nyang teubiet, asai teubiet, hana salah. Mata nyang meungieng, asai meungieng, bak barang hana salah. Itulah tingkat cara jih makam ka leubeh makam tinggi. Makam Maha Suci yang memberi ilham akan mereka itu dengan adalah husnudzan padanya dan memutuskan segala angan-angan mereka daripada barang yang lain daripadanya. Maka karena inilah kata muallif, illam tuhsin, hingga akhir. Dengan peuet macam nyang na bak neupeugah lé Teungku bunoe ateueh peuet peukara. Yang pertama bunoe, bertempatan hati. Kedua, benci barang daripada Allah. Ketiga, tiada menilik kepada barang yang haram oleh Allah Taala. Keupeuet pan keuh? Hana saboh keupeuet lagèe nyan. Tiada anu, Bu. Kan? Untuk tiada anu. Ketiga, tiada menilik. Ha, tiada memindahkan. Ha, ya. Padahai hana tuléh keempat saboh teuk. Nyang penting nyan tuléh keempat saboh teuk nangko. Ha. Barang daripada Allah, ada pula tadi tu. Gimana? Yang dibenci Allah. Kan. Barang yang memang datang daripada Allah Taala teungoh meucukot bunoe kon barang taat nangko. Teungoh meucukot nyan nangko. Yang keulhèe, benci barang yang daripada Allah Taala. Kedua. Kedua, benci barang yang daripada Allah Taala nangko. Allah Taala barang nyang benci, nyang benci. Kan benci barang yang dibenci tu hana biasa tuléh memang teungoh peugah nyan nangko. Teungoh peugah nyoe pemberian-pemberian kana di likot, ha, peue nyang di likot. Bermula yang menghilangkan hati daripada segala kejahatan itu. Ha, ini kau ini apa benar? Ha. Kan, bunoe daripada kejahatan kah? Hana bicara secara umum pun termasuk sembahyang, puasa, nyan hana roh nangko. Neuiradah lé Allah Taala pada nyoe roh ureueng taat, meunan lôn nyang benci, hana roh jih nangko. Karena saya bicara bunoe barang yang memang teuka khairihi wa syarrihi minallah. Nyan geuyue lé Tuhan, droeneuh nyan seunang. Nyan barang nyan salah, droeneuh nyan sakét até nangko. Walaupun jatuh, dia pada tahu kena. Sidroe ureueng nyang jroh keu teungoh peubuet maksiat, tunoe keu maksiat nangko. Peubuet maksiat, tapi tunoe keu maksiat nyan nangko. Ka sigoe. Nyang keudua, sidroe ureueng peubuet maksiat, ipeubuet ruang lingkup maksiat nangko. Maksiat umpama ruang lingkup jih 70 kilo geuhon, ipeubuet tinggai 50 nangko. Teumeu surah tapeubuet nangko. Sidroe ureueng meurumpok ngon saboh barang, tangieng barang hareuem nyan jeuet, tageue barang hareuem jeuet. Sama dengan mantong geue mantong hana ngieng nangko. Itu mata. Tangkah kureueng saboh nangko. Pucik hareuem ngon geue sagai. Ngon mata. Sehingga dalam kitab geutuléh nangko, apabila kamu kerjakan barang haram, maka sama dengan kurangi sifat haram nyang bèk le that nangko. Karena ngon tangieng barang hareuem, ngon mata hareuem. Ngon tangieng barang hareuem kadang bisa jadi ngon jaroe teuhareuem. Ngon tangieng bisa hareuem, bisa ngon tutoe nyan teuhareuem, Teungku. Nam teumeu ka tapeukureueng, Teungku. Tinggai teuk meunyoe peuet boh sigoe tapeugah hareuem, peuet boh hareuem, Teungku. Tinggai meudua, Teungku. Kana laba bayoe, Teungku. Nah. Nah, kajian nan, Teungku, Ilham Tahsin.